от Ибн Мас'уда, رضي الله عنه, что однажды посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Поистине, после меня станут отдавать предпочтение другим и будут совершать такие дела, которые вы не одобрите». Люди спросили: «О посланник Аллаха, что же ты велишь нам?» Он сказал: «Вы должны будете выполнять то, что вам предписано, и молить Аллаха о том, что вам причитается». Аль-Бухари, Муслим. Тэмэм. Ибн Мас'уд, رضي الله عنه, жиӏэ бегъымбарым, صلى الله عليه وسلم, жиӏа къэхъуну ӏуэхум тепсэлъыхь къэхъунущ мыдэ. Икӏи зэрыжиӏам хуэдэу къэхъуа бегъымбарым, عليه الصلاة والسلام, ар икӏи абы и бегъымбарыгъэр щыхьэт техъуам ящыщщ сэ. Сэ иужькӏэ ӏэфэрэ къэхъунущ. Ӏэфэрэр мис а унафэ зыбгъэдэлъым езым зыгуэр зыӏэщӏилъхьэжу. Псоми ейр езым ейм хуэдэу къыщыхъуу къигъэсэбэпу. Е езым нэхъ къедзылӏа и ӏыхьлы благъэхэм дей къыщигъэсэбэпу, мыдрейхэм ялъэмыӏэсу. Мис апхуэдэ фрихьэлӏэнущ, фымыдэ, фи гум имыдэн, фӏэмыфӏын ӏэджи флъагъунущ жерикӏи. Ар дин ӏуэху ирехъу, дуней ӏуэху ирехъу, икӏи апхуэдэ къэпсу къэхъуа. А зэрыжиӏам хуэдэу унафэщӏ куэд езы щэхьабэ дыдэхэри хиубыда, мыдэкӏэ къэкӏуахэри ара, ноби ара, псалъейр къыщокӏуэкӏ сыт щыгъуи икӏи. Ауэ сыт абы дэ дэ дызэрыхущытын дауэдэу? Дауэдэу дэ абы дызэрыбгъэдыхьэну жаӏэу бегъымбарым عليه الصلاة والسلام зыщыхуагъазэм, фэ жиӏа фэ фтелъыр вгъэзащӏэ. Фэ вгъэзэщӏэнур вгъэзащӏэ абыхэм теухуауэ. Абы хэтуи а фэ къыфхуащӏэным теухуауэ езы Алыхьым фелъэӏу, зыхуэвгъазэ жиӏэри. Ара абы и хэкӏыпӏэр. Yani цӏыхум и къалэныр жэуап зэрихьынум егупсысыжыну ара, езым жэуап зэрихьыну. Абы жэуап Алыхьым и дей хьэ ихьын хуэмейрэ, абы дауэ зэрихьынур жиӏэу зэримыгъэзахуэ унафэщӏым, уэ езы удэӏуэн хуей къапщыщтмэ, ар ущиунафэщӏкӏэ, удэӏуэн хуейщи, едаӏуэ. Икӏи къыпхуэщӏэным теухуауэ Алыхьым елъэӏу. Алыхьым елъэӏу, и гур абы къыпхузэӏуихынщи, е къуитын, е нэгъуэщӏ гуэркӏэ ар къыпхуэкӏуэн, и псапэр Алыхьым къуитыжын, ауэ абы ищӏэӏыми сэри сщӏэнукъым, абы хэлъми сэри схэлъынукъым, жыпӏэну хуиткъым. Атӏэ уэри икӏи зы лъэныкъуэкӏэ жэуап пхьыжыну, езыми нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ жэуап ихьыжыну. Абы и гуэныхь уэ пхьынукъым, уи гуэныхь абы ихьынукъым. Ар зэщхьыр мис лы къытхуахь диныр къэзыщтагъащӏэхэм, بسم الله жаӏэу яукӏами тщӏэӏым, ямыукӏауи тщӏэӏым, дауэ зэрытщӏыну щыжаӏэм, фэ بسم الله жыфӏи фшхы жери къажриӏауэ щыта. Абы къикӏыщт, абы фэ вгъэзэщӏэнуи вгъэзащӏэ. Ара фэ фи пщэ дэлъыр. Уэ езыр ущытӏысын деж шхыным ущыбгъэдэтӏысхьэми сыт жыпӏэн хуейр? بسم الله. Мис ара ӏуэхури, ар жыӏи зэфӏэкӏа уи ӏуэхур жиӏэура, мобы ищӏауэ пӏэрэ, имыщӏауэ пӏэрэ жыпӏэу абы абы зомыгъэукӏ жери. Абы и лъабжьэр ара къапщыщтым, ауэ мыбы къикӏым, дауикӏи, сыт хуэдэ лей къыптехьэми, ар бгъэгъун хуейуэ, сщӏэрэ, сыт къуащӏэми, ар пшэчын хуейуэ. Мыбы къикӏыр ӏэщэ къипхыу, уи сэ къипхыу упэщӏэувэж хъунукъым жиӏэура мыбы къикӏыр. Унафэщӏым ауэ зыпэщӏэпсэж хъунукъым, абы щытмэ абы А лей къекӏуэкӏыр, абы и лейуэ къыптехьэр куэдкӏэ нэхъ мащӏэ, а иужькӏэ, а сэ къипха иужькӏэ, а ӏэщэ къепхьэжьа иужькӏэ лей абы къикӏыным нэхърэ. Ара абы къикӏымрэ, ауэ унафэщӏым икӏи зыщыхуэбгъэзэни, нэгъуэщӏыни а щхьэусыгъуэ щыӏэнкӏэ хъун пхэнжу къыбгурыӏуэн хуэмейуэращ сытми икӏи мы ӏуэхур.